Gayon? Gayonon? Gayon? Ado da idi, matilam patatal ni. Sabi na ka na gom, bako ngaya agom, matilam patatila. Smile! Smile! God is good all the time. Kami po nagkalaom na kamugabos nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na inilibrido po sa anuman nakapahamakan dahil po rin pinagmamati na anuman nakapalpakan. Good morning, Tabi sa Indogabos. Kasabay niya to mga tugang agarmar itong sinabi ko yun na maripit itong usuhuntang linya yun na di. Kami po nagkalaom na kamugabos nasa marahay na kamugtakan dahil pinagmamati anuman nakapalpakan. Garo di, gari maray itong sinabi kong ito. Gari maray itong sinabi kong ito. Kano nga panahon, linya iyan ni Ninong Ariel, pigatrap niya ka ito. Kami po naglalaom na dekamong kapalpakan sa yutak, asin kagutuman sa tulak. Yan. Kaguto indayo, kapali, ano ito? Kapalpakan sa yutak, kagutuman sa tulak. Kapali indayo, kagoto indato. Kita man, nagalaom na kamugabos, nasa marahin na kamugtakan, dahil kapalpakan, may problema ka ngayon yung yanaga. Ultimo ngayon pigatara mong hindi mo to. Basta smile, just smile. God is good all the time. Yun na police, mga tugang sa technical department sa newsroom, news director Mar de la Cruz. Maribela, Boy Mata. Yaw na nag-atras na si Boy. Yaw na si Boy nag-atras na Nagluwas na sa garahe si Boy. Nahiling ko na Siring man mga tugang sa luwas Mega Force Patrol sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Boy. Kasabay dyan si Alar Mario, Karen Ala, Joshua Bino, Angel Mustasa, Jomar Bien. Kumusta lamang po sa tuyang hapo? Aga. Hoy, good morning. Para po sa mga birthday greetings, mula iba pang mga reactions ngunya na pag-aaga. Para po ma-contact nindo ako, mag-text lang Tabi sa 0928-777-5548. 0967-777-5548. 0966-203-0034. Yan pa mga numero na pwede nung i-text mga tugang si Henry Emo, kaya mag-chat lang Tabi sa tuya. Kaya lang sa chat, pasensya na kamo Sa chat po paminsan, di ko nagkakabara sa kimakaskas. At di ko po masyadong dakulon. Naga-file up mga tugang ang mga mensahe di po sa tuya na programa. Kaya medyo mas madali po kung di kita sa text messages natin. In the morning, mga tugang sa DCGB. Kumusta lamang po sa tuya na mga travelers? Maray na aga po sa Indogabos. Ingat-ingat lang Good morning sa mga nakatutok sa 106.9 WGB dyan po sa Tabaco City. Magandang morning. Tabi sa Indogabos, mga morning heriters. Hello. God is good all the time. May mga birthday ngon yan. Haberday. Bueno. Dili kita mga tugang sa tuya Tabi na mga marhain na bareta sa morning hirit. Good news sa morning hirit. Mga marhain na bareta sa morning hirit. Uy, sabi mga tugang sa kulturang Chinese, ang menopause da Tabi, ang apon nila kan second spring. Uyug-uyugon mo yan. Kung ang girl da Tabi nagme-menopause, ang sabi da Tabi kay ang apon nila kan second spring. Dahilan da Tabi, da ini ang end of woman's childbearing years. Give rise to a new phase of life empowered by her accumulated wisdom. Uyog-uyogon mo yan, Matindi pala na di. Yung man ang ganda, no? Tapag menopause ka na, pero day ka naman Tabi ka. Day naman chance na mag-aki, di ba?
Kaya databi, yung databi yan mga tugang antaon, naigwa ka ki mga dagdag na kaaraman. May empowered ang sa imong buhay dahilan sa haloy mo ng pag-istiner sa kinaban. Physically, mga tugang, ang mga sintomas databi kay ni can appear as estrogen production slows, nagluluya, mga hot flashes, insomnia, headaches, mood swings, dryness, diminished skin elasticity, memory loss. O talaga ha? Pag medyo may kuha na pala, malilingaw na pala, to facilitate the transition, mga tugang, ipinagrekomendar ang pagkaonin mga halangkaw sa pig-apod na phytoestrogens. Ang plant estrogens, iyo po mga tugang ang kasarabay databi ang apple. Oh, yan ang good news, ha? So mga nagme-menopause databi dyan, ha? Databi, ha? Maray databi na magkaon kita ki apple. Brown rice, oh, talaga, ha? Cabbage, yan. Carrots, dakulong pala na din. Mga beans, buda legumes, beets, citrus, oatmeal, oh, talaga ha. Potatoes, yan. Mga potatoes, ha? Ano nga ang Bicol kang potatoes? So, ano yan, ha? So, ano yun is? So, ano nga nasa? Patatas, yan, patatas. Siring man databi, radish, asin ansoy, oh, saka, ha? So mga nagminida mayaman ini mga tugang sa pigapod na phytoestrogens, ha? Kaya pinagrekomenda na kung ikadatabi nagmimenopause na kaunon mo ang siring na bagay, ha? Nakakatabang databi yan para po mga tugang malabana asin mapakaray ang sa imutabing salod kung ikatabi nasa pagmimenopause na. Siring man mga tugang, pwede man kumonsulta tulo sa doktor kung siring na bagay, lalo sa mga ubi, ha? Pero ipinagrekomendar man ang pagkauntabi ni ki black-eyed peas, mungo beans, o siring man ang dahil ko aram ko na northern beans na ini, kidney beans, boda iba pa kasabay ang black turtle beans na halangkaw po sa phytoestrogens. Siring man ang regular na weight-bearing cardiovascular exercise. Siring man ang energy-based exercise talaga, ha? Buda ang pag-yoga, nakakatabang databian para ma-control niya to ang epekto kang pigaapod na second, ano nga sinabi ko? Pigaapod na second spring. Yeah. Second spring. Yan po ang marahay na bareta, mga tugang, para po duman sa mga nagme-menopause na. Tabi na parantabay, ngunyan pong aga sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, waramonta na mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Megaforce Patrol. Si Angel Mustasa sa buena manong report. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay sa mga dugang kapanga barata. Arestado ang sarong lalaki na nakampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Sa report na ipinaluwas ng Legazpi City Police Station, ikinasa akan kapulisan kan Hepatura ang sarong Manhunta Charlie Operation sa pamamayo ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, kaso hapon kontra kay alias Val, 51 anyos, asin warang agom. Si alias Val ang may susidong mandamiento di aresto dahil sa kasong 2 puntos sa pagbayular sa Republic Act 9262 na may ipigyat talaan na piyansa na sobra sa 38,000 pesos sa kada puntos para sa iyang paramientas na libertad. Sa presente, anak sa nung persona ang nasa kustudya kanasabing Hepatura para sa tamang proseso bago dagos inihampa sa korte. Malaglag na bareta, Haliwa, sa Kusada, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita sa Morning Hirit.
muna. Ay, naso sting. Ito. Yan. Mhm. Baretang sunod-sunod. Karen, Alan, nasa linya. Good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Sa dagdag man niya tong bareta, formal naman na mapuroon sa trabaho ang gabos na mga elehido asin bagong opisyal kan sanggunian panlalawigan ng Albay dahil inisa sa indang inaugural session ngunya na aldaw petsa 8 kan Hulyo. Sa inaugural session na inikan ika-15 ng sanggunian panlalawigan ng Albay, formal ng mamamayudigdi asin magtutukaw bilang presiding officer kan kada regular session si Vice Governor Farida Bidayko. Kaibaan 10 mga ilihidong board member hali sa tulong distrito kan probinsya ng Albay asin duwa mo ng ex-officio board member. Mantang sa inaugurasyon na ini VP Henry, dyan pa sa nagigibuhon ang pagpili kan mga magiging chairman o mamamayo sa mga standing asin special committee asin dyan niya to maaaraman kung sisay na board member ang makaputkan saro sa mga magabat na committee ba ang Committee on Budget and Appropriation asin Committee on Laws, Rules and Oversight. Katakod man kaiyan, magiging presente taod-taod si Governor Noel Rizal tanganing iheras ang mga plano o programa kan ehekutibo partikularmente ang may relasyon sa fondo kan gobyerno provincial kan Albay. Mantapik lalauman man pati VP Henry na sa pagkakataon na iyan, tatauanan na nin magkakaligong otorisasyon o power ang gobernador na maging signatory sa gabos na mga tseke asin bangko kan gobyerno provincial kan Albay, tanganing magpadagos na ang gabos na mga fiscal na transaksyon sa Kapitolyo. Magiging presente man at dyan sa inaugurasyon, ang gabos na mga department heads kan opisina kan Kapitolyo, ang regional director kan DILG, ang provincial election supervisor kan Comelec Albay. Mentas instead na sa Legazpi City Convention Center tabi VP gigibuon ang inaugural session, sa bagong session hall na sa nagigibuon ini sa pagsabing iyo ang napaghururunan dahil tiit man sanaan mga bisitang inimbitaran asin kaya man ining maakomodar kan bagong session hall digdi sa may Capitol Annex Building. Iyan tabi VP Ready na yan? Magayon man yan na bagong session hall? Actually, VP Henry, improve pa yan eh. Pero daing choice, dyan muna tabi gigibuon ang inaugurasyon dahil mapapagal man sa mga staff kan sangkunian panlalawigan na iparalyo sa mga tukawan lamin sa kan mga board member pasiling duman sa dating session hall. Saan plano baga, marilipat muna duman sa tatawan ki improvement ining bagong session hall ang ilaw, ang bintana, asin na gigibuo na tabi yan VP Henry na di carpet, asin kakaganin mga bleacher, so ang estilo ng GAD, arugan so inalian na lumang session hall. Anong oras ang session ko niya na hapon? Alas 2 tabi VP Henry. Alas 2. Inaugural session ha? Diyan Opo. lang sinda sa indang session hall. Natataday sila nagluwas. Basta mapo na sinda sa trabaho mo niyan. Medyo curious lang ako. Ano ba bagang inaugural session sa mga hotel? Ar kaso hapon sa sanggunian panlunsod sa mga hotel sa La Piazza, di ba? Natatasinda diyan sa nasinda sa Kapitolyo. Iyon ang napag-ururunan. May rason yan, susugon mo na eh. May rason yan, susugon mo. May rason yan kung nata. Actually, May rason yan, susugon mo. Siyempre, yan ang pag-urunan, pero may rason kung nata dyan sana. Diba? Dahil sa purchase request. Ramon mo kay Vice Governor Diday ko kung nata dyan. Diba? May rason yan. Sigurado ako kung ilingan mo So, gari simple turnover, imbes nagibuhon sa Senito. Imbes nagibuhon duman sa, anong aning hotel ito? Na Piazza. Bako. So, gibuhon sa Oriental. So, turnover ninda. Ginibo ba ka dyan? Sa Governor's Guest House. Ano naman mo, An? Opo. Ramon mo kung sinda, day nagluwas sa sendang inaugural session. Buda, tagaroon day mga dakol na imbitado. Opo, BT. Diba? Dapat may mga imbitado baga yan, diba? Matawo yan. Matawo yan eh. Matawo yan, kaya ayan ang dapat aramon mo, ha? Okay. Okay, sige. Iyan tabi Henry Karan Ala, DCGP News. Thank you. O kaso hapon, nagkaigwa naman mga tugang ki inaugural session ang sangguniang panlunsod.
tabi sa panginginot ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Ginibo dyan sa La Piazza Hotel, no? Nakauron ko kaan si Vice Mayor Luis, hinapot ko kung natata sa luwas ginibo, may justifiable man so sabi ni Vice Mayor Luis, Sabi sa kuya, primero nga niya tabi, dakulong kitang imbitado. So mga department heads, so mga iba pang mga national so mga government heads, offices, head of offices, kasabay nga dyan nga siyempre nga sa mga kapamilya nga kan mga kan mga konsyal, kan mga elected officials, kasarabay nga dyan nga na ma-attender man si Mayor Isham para nga magtaram. Okay, ako dyan, kung ako sa iya, dakul man ang gadang imbitado, di man makakausto, duman sa session hall, kan sanggo na ang palno. So, na-interview ko siya, Sabado kan Sabado, na-interview ko siya kan Sabado, bago mag-Lunes, kaya aram ko kung nata, ginibo dyan sa La Piazza Convention Center. Yan, Dadakul man ang gadang mga imbitado, si mga taga-media sa nang kuno yan dyan, Kaya mga tugang ginibo dyan sa luwas. Iyan sa paliwanag ni Vice Mayor Luis Gutierrez kan ma-interview niya to kan Sabado. Mientras tanto, Alarmario nasa linya. Good morning, padingala ng latest. Go ahead. Padagos kita sa positibong paglaom, magian ang gabos, kunyaon ang pagkaburugkos. Iyan ang magkasarong mensahe ninda Mayor Hisham Ismail asin Vice Mayor Luis Gutierrez sa ginimong inaugural session kasuhapon kan sanggunian Panglungsod Legazpi. Presente ang gabos na opisyales pon kay Top Notcher City Councilor Vince Baltasar, Lau Beltran, Ismael Bandipo, Alex Hao, Attorney Butz Lucila, JP Lee, Charlton Lahara, Sunshine Imperial, Tan Ranyola, Ato Valladolid, Liga President Mila Bal, atin SK Representative Jan Nicolas Garbin. Dakulman ang mga naging bisita, kasabayan ibang barangay kapitan, asin mga representante man kan iba-ibang ahensyas di gobyerno. Siyempre yaon ang mga taga City Hall sa panginot kan sa indang mga department head. Saro ang direksyon kan mga mensahe pagkasararo para sa futurong mga development pa kan Legazpi City. Matawo man ang ganpadi kasapon Matawo. Nahiling ko sa mga pictures, sa mga papurma, mahapit ko takong mga kwan. Hindi ako nakapit, naka-t-shirt pa na ako sa hapon. May barong pala na di. Nagpakabarong. Yan, iyo man ito ang moment talaga na maging kumbaga i-formalize ang okasyon. Magayonon so naging okasyon simple lang. Imbitado man so Mariners na iyo man ang nagdarakan colors bago pinunan ang inaugural session. Simple pero magayon ang naging output kan okasyon na ni dapat man talaga pag-arog kan maiwas. Ita nakaurog ko kan na interview ta si Vice Mayor Luis kan Sabadong hapon sa 3 o'clock tang programa. And ako nasabutan kong nata ilinuwasin na tadakulon man talaga ang tao. Arog ka itong so colors na ito. Di ba ito makalaog yun sa ng palunsod, seasonal. Di ba? Dakul ba itong tao da, kuhan, di ba? Dakulon talaga. Kaya naintindihan ta kung nasa luwas ito. Saka sarok ka, naman ko narama na sarok ka talaga sa paborito ni Vice Mayor. Nata? Actually, nag-upload dito sa ko before 3 o'clock. Niya ko, dumang ka na lang kay VP Henry magpa-interview. Duman niya ko, mas makakabuelo ka kan sa imong gustong sasabihon. Kaya pala nag-upload kuhan, interview kan Sabado. Ay, kasarawayon ka. Pero ayos man, at least nasabutan talaga ang Lunes, ito ang mangyayari. Di ba? Saka naman sa 3 o'clock, kumbaga, so tao talaga, nag-aalat kan mga
magayon na laman naman sa programa, lalong-lalo na so pahayag, initial na informasyon ni Vice Gari, Mayor mga malain Luis pa Gutierrez. dito. Gari, malain pa dito. Paborito ko yan si Henry. Garing malain pa rin mga tirada mo. Garing Kaya naka-scoop ka? Ayo, kaya pala. Naka-scoop ka. Sabado pa sa naara mo na. Ata na. Ako pa? Sige, sikreto may ko tayo. Taba ka, lagon na ka mga sindikato. Ako pa? Ano sa time mo kaswapon? Ano sa tire mo? Ako, siyempre, nag-coat man ako. Kung nagbarong ako, baka mapagkamalan man kita dumana. Iyo man. Ano? Tama ka man. Medyo bagay man duman sa mga barong ninda. Yeah, okay. Kung nga na, EVP Glenn, forma. Nakapan ba nailing ko nakabarong? Nakabarong. Imbitado pa lang sa mga kapitan duman. Imbitado. Kaya man pala, dapat talaga mahiwas ang lugar. Si wala barkada tama na kapitan kan Bagakay, kapitan Alamo. Problema niya pag uli nakabarongon pa, ubaon ko na yan. Ubaon mo yan ko tapos abot mo sa Bagakay nga ngalasan kagaan. Dadara plusong ka. Nakamotor ka dapat. Nakabarongon ka. Si Kapitan Ben Rosen. Okay. Kapitan tapos kapitan kan Bagong Lamba. Gailing ko duman. Yan. Okay. Ayan sabi pa rin ang bonggarang informasyon. Digli sa Nuas, Alam Mario, DJGB. Salamat pa rin Al sa report. Sabi ni, dahil sa totoo lang, sabi sa ko ni Vice Mayor Luis, pwede ka magpa-interview nga lamang tabi sa imo. Kaya ako pwede ba ka? Ito nga yung Sabadong ito, kaya aram ko na so mangyari, tabi maski si Mayor Isham baga na-interview ta iyang kang a day before. Na-interview ta si Mayor Isham a day before. Kasarabay nan sa iyang plano sangguni ang panlalawig, panlunpa sa lokal na gobyerno. Buda mga tugang an sa iya tabing itataram dyan sa konseho. Kan sangguni ang panunsod na kaipuhan ki legislative measures. Yan ha. Sabi ni Noel Manalo, maray na agad tabi sa sakong isip. Sa sakong isip, kaya day nagluwas sa mga opisyal kan probinsya dahil daing pundo. Kaya sinda sana, ano daw kung pwede yan na rason na nabilog sa payokongon niya na aga dahil doon sa hapot mo. At ayong amigo, dapat laladupon mo talaga. Laladupon mo ang pag ika na reporter ka, dapat laladupon mo talaga yan. Nganing maaraman mo kung nata. Buda pag reporter ka ba, may kapilyuan ka nugad sa buhay. Di ba? Good morning, Bossing Leonito Gaviria. Yan ha. Maray na aga tabi. Jimmy Nasalita, may report. Jim, good morning Jim. Yes, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Sa tuyaman ang mga dagdag na istorya, milyonis na. Ang kantidad kan mga nasasakuting droga sa teritoryo Kanalbay. Naiko. Sa latest na informasyon, sa Ligaw, ay sinagibong drug by bust operation sa sarong barangay, 10 persona nahulog sa kamot kan PNP PDEA. Asin iba pang unit kan operatibas kung saan nariki sa tabi bibi sa 162 gramo ni na pinagtutubodan na bawal na bulong kantidad sobra 1.1 million pesos. Sangon niya na sa kustodya na kada mga otoridad ang tulong sospitsado para sa ngatanin kasong paglabag sa Republic Act number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bako na magayon ini. Yan kung minilyon na ang kantidad nin droga na ipinagpupuslit digdi sa satuyang runa kung saan pantulo na inita BBP na mga matroyong pong operasyon kan mga operatiba so kaninot baga so nakober niya to eksklusibo digdi sa Kamalig milyonisan kantidad sinundan sa Ginobatan milyonisan kantidad ngunyan latest iyon na naman ini milyonis man ang kantidad kung saan kung naipuslit ini naipabakal sa mga user kani gustong sabihon tabi BP sa milyon na kantidad nin droga dakulman ang persona na mababangag kay Tama.
maray naagapan kan mga otoridad. May naroon mong 162 gramos. Pigatingi-tingi bagay. Iya baga. Pero mababangag ka iyan dyan na tao naman sa Bicol Region. Aram mo kun ngaya. Dakulunan bangag na. Dipisil baga. Dipisil na baga. Ilingan man mga dek man ini sisabi na bangag ani ba, pero sa Manila Jimmy kadakol ka nangyari. Bastang makahiling ka na mga nagtitiriwi-tiwi. Pisil na Jim. yan. Jim. Ah? Relax. Kung ang pangasiginan palis-palis baga. Lato sa tagang salbatana ka. Undon mo ko dan. Maray nga rin, mga nasasabatan ko, okay pa man. Okay ba? Pero ikaw na ako nagkakasarabatan. Sige, tiwi-tiwi na. Nagpalis-palis na bagan sa lang. Hindi niya ako, pirang gramo na doon nadalikan eh. Kung iyo ba sa nan-obserbasyon ko kaan, pag nag-news gather baga ka, Yeah, no. tapos may nakakahoron ako nagpalis-palisan pa nga. Pero yun na. Yun na. Naglalawag sa isip ko niya ako, kuwanin eh. Nakanamit. Nanamit niya ako eh. Ay, Minsan nga ni, kapigiling ko ang pandok mo, Day pa man. ang pagpaliskan pa nga mo, pag nagkakaon man sana. Aya. Mamalisyan mo talaga yan. Yeah, totoo. Buda sa mannerism niya, para mo kung bangag. Yeah. Tapos ang mata nagtataga ko na, Yeah. kimbig na. Correct. Apa May na yan? nagturo kan sa kuya ng mga kuan eh. Mga tarataw magiling ka. Okay. Yan na, Bipi. Buda ang parong niya, sa parong mo, mariparo mo eh. Daday ng parday ka ng parang masibang kapakaan niya sa ngimot man siya tapos sa mata ng pagilingkaan. Sige. Hindi Bye-bye. nasalita di si Jimmy yun. Sarawayo na Jimmy. Kung anong bigat para kang lalaking ini na. Oy, 5:40 in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pading Mar, good morning. Pero daang rollback mo niyan, Aldaw. Gisinte mo sa imo. 70 sentimo sa mo ni June. 80 sa mga nagagamit ng kasira. Salbatan. Ayos! Parakpakan! Sabi ka sa ang auto na ako, mahulog ka sa bangko si VP. Yung rollback ninda ni Noel, Gisintimos. Salbatana. Kung hain so nagkuha na baga, nag-ceasefire na, nag-rollback lugod, Gisintimos. Winda. Alright, kaibang headlines. 15 hasta 20 na bagyo. Pigil na uman na maglawag sa Philippine Area of Responsibility sigun sa pag-asa. Department of Agriculture, aminado na kaipuan pang pakusugon ang pagpababa sa presyo ng bagas. Kasunod kan SW survey na nagitaas pa numero kan mga nagugutom sa nasyon. Aha. 10 centimos kada kilowatt hour na recovery kan NGCP. Ano da? Epektibo na sa August billing sa kuryente. O, diyan yung pati. Ipapason sa consumer. Eyo, Iyan, pinasabit ta. generation charge. Ipapason iyan. Oho. Di ba? 10 centavos per kilowatt hour. Good luck to us talaga. Okay. Alright, infrastruktura, edukasyon, as in digitalization. Papakusugon pa kan gobyerno para makaawas ang Pilipinas bilang lower middle income country. Okay. Lugar sa Taal Lake kung saan nilubong ang mga nawarang parabulang, aram na kan DOJ. Aram na. So barakalang kisira, nadakop sa Taal Lake, nagluya. Sala man ng analysis na maninda. Aloy na padiwara na ito. Dapat. Para naman ito. Ngunyan ka mo nagluya. Di mo aram sa pakahulugan agad after mga perang aldaw ko. So, pata masiram mo ang tawilis dyan. Totoo lang pa. Di masiram mong piprito. Ade? Dati ka doon kakaon ang kaan. Di ka nagkaon ngunyan? Atay na. Na-imagine mo? Dahil, bawal sa ko. Okay. Alright. Nagkakarang miyembro kano di katura, pigi-imbestigaran man sa missing sa Bungeros. Ano da?
tig-imbestigaran mas nagkapirang miyembro ka ng dikatura. Maligaw ang kita, ano? Katarabay sa mga polis. Maligaw. Nang pigiristo yan, pirmi sa TV, Burubanggi, Oral daw, boda sa mga news. Ang pigiristo yan, mga parabulang. Diba? Pati si Kunyan, si Gretchen. Gardera kulaon iyang pading imbulto dyan, adi? Oo. Sana, totoo ang mapalusahan dyan ay talaga. Iyo. Pati si Gretchen Adamay. Si Gretchen ta. Siyempre, naling kay Ataw. Kasi Gretchen dati bagang kuha ni Atong, kay Bayba. Oo. Si Gretchen na, nagitaas man dakang kamuhot. Nagbubuhi mong pati ito kimanok. Saka baga. Saka. Nagbubuhi kimanok. Iya baga. Saka. Yan. Bago nakadakon na kang nadadamay. Alright. Presidente Bongbong Marcos approved sa pagtanggal kan bank secrecy law para sa government employee. Nga ni ngayang daing itago. Aber daw. Kung may kayamanan o dae. Si Sen mauyon kaya ng mga elected official. Ini, ali ini sa proposal Ni Senate President Chis Escudero. Geram, ang proposal ni Senate President, gere langanin. Pero okay si Presidente Kaan. Okay da. Talaga. Pwede. Sige daw. Sabi na Clear Castro, okay nga ya. Government employee pa di Oo. Pwede. Pwede man. Galing magkaalaman na. Government officials and employee. Utang kang Pilipinas, ginamit sa infrastruktura asin panginot na serbisyo kang gobyerno. Yan ang depensa kan Malacanang. Yan. Sa 17 trillion pesos na utang. Technical driving operation sa Taal Lake para mahanap ang bangkay ka mga nawarang parabulang mapuna sigon sa DOJ. Parang paghanap daw kayo, di? Sabi baga, daday bunda. Pero sabi nga ni ano yan? Bago matuwang si DOST? Sabi ni Sir Dudong, namita sa niyang kamera. Pwede camera. Ay, sa bagay. So, gari may kwan. Ikaw na pating drone. Iguan na baga kaya na, di? May drone baga sa ilaro. Iyo. Iguan na kaya. Kung nakalubong na ito, paano na? Yan ang kunyan. Kaya nag-aadating. May tinuga ni alias Totoy kung saan parte sa Taal? Pikto ka na da kung sa inang lugar. Saan parte? May mga testigo da ang pinagdumaan. Okay. Na-pinpoint na da kung sa in. Pero, nagtutubod ang PNP na apera sa Taal, ikaw pang ibang mga lugar na pinagdukuman. Okay. Alright. Veterans Block, handa na maging Senate minority. Fishing industry, sisiguruho na matatawan ng dakulang pondo sa 2026 national budget. Bantang 17 million na Pilipino magikinabang sa pila sa National Fiber Backbone Phase 2 at in Phase 3. Yan. Okay, so Bibi, ang mga headlines yun na pagkaaga bigang Kapiways Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calcio dyan sa Orosat Legazpi City Basta Radio. APYC nyo yan. 24/7 konektado kung maski daing load. From Newspace, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Newspaper front Mar. page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar. Oy, sandali lang, tabi, amigong Jumara at saka Joshua. Di magiro ka mong doa. Di magiro ka mo dyan. Ramon tang latest na kamugtakan kang panahon. Bata may rawit-dawit pala na kunig diyo. Hali kay Paring Ray. Di magiro ka mong doa. Apudan tamon ang pag-asa. Baka lamang mog makitangon yan dyan na aga dyan. Ade, bata pag-ayak nag-apod, bigahanap niya man. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po. Ano ang latest forecast? Ngunyan pong aldaw ni Martes. Go ahead. Para na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Martes. Southwest monsoon o duro sa bagat ang nakakaapekto ngunyan sa bilog na nasyon. Ang Kabikulan sa maghapon nilalauman na makakaigwanin bagya hanggang sa minsan mapanganoro na kalangitan. Igwa pa man tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halos sa timog sulnupan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Dating agwat kan temperatura sa maghapon 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Pansaldang nagsirang alas 5:24 ngunyan aga, masulop at yan alas 6:16 hapon. Alipurigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Di na kita, Sir Ariel, kay low pressure, ano? Mara na?
yung bagyong si Ibising po na luwas nito sa Oo. Philippine Area of Responsibility, since ang unyan may paman kitang LPA. Yes, very good. Salamat po. Mabuhay ang pag-asa. Ha? Salamat po. Alright, mga tugang, iyan po ang latest sa kamugtakan kang panahon. Ali po dyan sa pag-asa. Di ayos, marayang init ngunyan yun ano. Marayang init ngunyan sa satuya tabi na panahon. Jomar, mga tugang sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jomar, anong latest sa Premier Distrito? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Ngunyan man tabi, BP Henry, gigibuon ang inaugural session kan sa Gunian Panglungsod kan Tabaco. Bako man ini sa luwas, Said. ini sa bagong legislative building gigibuon. Ay, wow. Bagong session hall. Dahil ko na inapot so rason, kung nga tatadyan, Oo. dahil ang taso mga hapot mo duman sa Kakaren, ansimbag ka ito kung nga tatadigdi sa bagong session hall, mahiwaso nini. Oh, yan. Kayang Oo. i-accommodar, kayang i-accommodar ang dakol na bisita. Taang bilog na third floor, halos tabanga kan third floor palan. Dakulaw na di. Session hall. Dakulaon. Oo. Dakulaw ng building. Yaon sa third floor ang bagong session hall. May was, maski magpabarayli. Ang pagkatapos kan session, mag-jam session. May barayli. Katusunod sa salmatana ka. Di ka palang kimangyaring kwan, uning jam session na di. Maski magpa-jam session. Dahil raram kan mga kabataan ngunyan, kan mga bagong tubo. Di, manaram yan. Sa mga panahon mo sa BP Henry nakaisikaan. Okay, siguro, Jam kasarabay-sabay ka man dyan. Sa mga day nakaisi, kang inot, iyan, ang barayli, ang apod kan jam session, bago naging disco. Pagkatapos kan jam session, naging disco. Ngunyan naging ng Mrs. Yes. Yan ang evolution kaya. Kan, kang jam session kan mga panahon. Kaya ito nga, ni Roger Radyo on Puno that. sana yan. Alam mo, Radyo Puno? Oo. So, ito bagang may plakas sa tahaw, pipatindog sa luwang speaker na sa litiyo na. Iyon na yan. Tapos sa bumbilya, ipatuskan so papel, so ano yan? So pang patos baga sa parol? Oo, so, ano po ka, Japanese paper, iba-ibang color? So plastic na May pula. blue, may golden, may red. Pagkatapos, sigwang saro na may kapot kan switch. Pipa imat-imat. Ay, paimat-imat na yan. Pigsasabay sa tugtog. Barayli na yan. Okay. Ngunyan gigibon ang inaugural session and pigla lang naman ang mga dakol na bisita. Siyempre, si Mayor Ray Bragais. Ang pinaka-special na bisita kan Sanggunian Panglungsod kan Tabaco na pigwa panginota naman ni Vice Mayor Glenda Ongbonggaw. Mientras tanto, 2 persona ang arestado kan Tabaco PNP Kasudma digdi sa syudad ini matapos na maaktuanan mga ini na nagtutong its tulog sa ini nakadulag susaro maorikmat pa ka sinaw-sinaw kan day ko ngayon midbidan tabong inigar pulis ini diretso ko tipas nakadulag so duwang natada sarong 52 years old as in 51 years old na lalaki anday na nakapangiskapar natakmakan mga pulis kasabay na nakumpiskar ang 455 pesos na lilibang-libangan ng kuta patulutoroblian paikot-ikot na kwarta kan mga nagturong its na ini. Bibiyan rin mga dagdag na impormasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman si Joshua Bino. Joshua, good morning. Anong latest? Buhian mo. Good morning, BP. Good morning sa mga paratabay. Dahil man sa nagalangkaw na kaso ni na rabies, responsableng pag-atama ng mga hayop na pinagbubusol mo niyan. Pinag-promote kan Department of Health o DOH Bicol. Tangani ng papribintaran
pakontrol ang rabies digdi sa rehiyon Bicol. Susog sa record kan Department of Health Bicol, digdi sa bilog na rehiyon kan na Bicol sa DBPNRI, uminabot na sa 24,914 ang mga kaso ni kagat nin hayop sa inot pa sa ng quarter kan taon 2025. Kung sa Camarines Surman ang may pinakahalangkaw na insidente nin karagatan na minatakol sa 8,525. Kung kaya katakod kay ni, sigun kay Dr. Xavier Vallejo, ang medical coordinator kan DOH Bicol National Rabies Prevention and Control Program. Ang rabies talagang matindi ang epekto fatal, pero 100% na kaya initabi Henry prebentaran. Ini sa paagi na ang mga atama na mga hayop iyo ang nagresebe nin magkakanigong bakuna. Siring man, sabayan ka na aktibong pagpartisipar ka na komunidad sa mga inisyatiba ka na gobyerno, partikular naman ka na Department of Health. May kinaraman sa protection as in welfare man ng mga hayop, animals. Susog kay Dr. Vallejo, basado sa Republic Act number 9482 o mas midbid bilang Anti-Rabies Act of 2007, ang mga may atama nin hayop ay ikos halimbawa, iyo ang may mandato na isumitir ang sa indang mga ayaw mo ikos sa magkakanigong pagpapakuna, registration at dapat pigatama nini na tama tanganin ng malikayan na ang mga atama nagiging balaw-bagaw sa palibot ayo ang nagadara ni na patakot ni na rabies sa kapalibutan. Kung kaya ang katakot kay ni yaon ang pag-reiterar ni Dr. Vallejo asin kagbilog na Department of Health Bicol sa ang publiko lalo na itong may mga atama pag-konsulta sa mga DOH Certified Animal Bite Treatment Centers so pinapot na ABTC, sharing man ang mga recognized animal bite center sa Manila in mga komunidad. Sa presente, basado sa record, sa bilog na Bicol Region, iguanin 52 na mga certified animal bite treatment center ating mga animal bite centers digdi sa Bicol Region na pwedeng dulupon kung nangaitonin bakuna. Yan, Peter, nagdag na itong istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Uy, sa mga birthday greetings natin, sandali lang, Baka igwang birthday, ay, nako. Nawara lugod. Madali lang po. Pasadahan ta. Alas 6 na pala, no? 2 minutos bago po magabot ang alas 6 nin aga. Mga tugang digdi po sa saindo na programang Morning Hirit sa DCGB. Ilingon tamo na so greetings ta. Yaon na po ang mga baretang may init. Preparado na po. Printed na ni Pading Mar. Ang mga balitang may init ngayong araw. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa Kuyang Agom na ma-birthday ngunyan kay alat ko na Rosemary walang apelyido boy. Si sa imong agom digdi. Basta happy birthday mula kay Nelson. Happy birthday. Yan, ha? Good morning, Henry M. Kumusta ba daw tabi kaming mga taga Ginubatan Albay? Yan. Good morning. Happy birthday. Hello, good morning. Ako na sa'yo naman ito. Sorry. Pag-rollback ka gasolina. Ay, wala lamang. Basta, importante, wala lamang. May mga nag-iisip ka ng mga committee na miliyon ta na sana. Ano? Dahil ang nag-iisip ng miliyon na sana ngayon sa otro simana pwedeng 2 pesos. Yung nga ni. Igwa lamang. Yung 10 centimos, ano man yan? Medyo kon lamang. Pampakalma. Wala, grabe. Pero, tapos mo yan, pag sinabing inaugural, primero yan na pagtiriko. Yes, yun.
Kung sa Bicol pala, inot giral, Oho. inot na pagkripon, inot giral. Inot na pagtiripon. Correct. Ay, okay, Migo. Okay, Morning. salamat. Okay, bye-bye. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning kay Madam Melinda Wi. Sa gabos daw na mga listeners ngunyan pungal daw. Ha? Good morning kay Mama Del na nagdadangog ngunyan sa imo. Good morning, naramdaman nindo na naramdaman ninda na magkasararo kan Dahil ko nung nabasahon nini. Relax lang ha. Good morning, pangiton palan si Kwan. Garo. Latosonta ka dyan na. Good morning, Sarawayo nini. Good morning, Henry M. Pagigreet po sa Kuya Noel. Kuya Noel Sigurtan. Happy birthday mula kay Nuno at sa imong mga kapatid. Ayan. Good morning. Happy birthday na lang, Tabi. Good morning, Henry M. Baka mayroon dito. Now that your birthday has Ay, wala na. Okay na. Baka di sa tuya na iba pang platform. I-check natin kung igwatabi ano yan, ha? Birthday greetings. So, tala size na pala. Ay nako, dakulo na oni. Good morning kay Henry. Pabati po sa agom ko. Happy birthday, Sandro Bunaobra. Salamat. Sabi ni Rachel Blando Bunaobra. Vinas Dio. Good morning kay Manay Ida na nagdadangog sa imo. Lads Bueno. Good morning, Tabi. Kay Patula sa Sipi Daraga Albay. Rodel Orbase Osma from New Jersey. Pakibati sa mga amigo ko dyan sa Ginubatan. Si Bading Vanessa. Rene Palconitin. Gimo Osila, Ando Moro, Christian Herrera, Mabalos sa Natabi. Yan, maray na banggi sa imo dyan. Maray na garaw hapon ngunyan sa US. Rodel Orbase Osma. Noe Nacion, good morning Databi, listening sa DCGB from Silang Cavite. Matravel po kami punta Purak, Pampanga. Iringa Tabi kita, kumusta dyan sa tuya na lugar? Barangay 15, Ilawod East. Yan, ha? Korea Lustre from Talahib, Daraga Albay. Nakaantabay man Tabi siya. At saka, good morning Tabi from Banao, Ginobatan. Sabi ni Welming Moral, Okfemia. Yan. Good morning Tabi sa mga taga dyan sa lugar na yan. Jovelyn Baldon, Rems Balderrama. Morning sa pinaka GB. Keep safe always, pretty boy. Sirawan ng mga terminology mo, Ate Rems. Good morning, pretty boy. Elisa Fajardo, good morning, Tabi. Si Tangway Nancy, good morning from Sipi, Daraga Albay. Alright, o sige, wala na. Wala na. Okay, sabi ni Joker, mag-ingat daang mga parabulang sa Albay. Tadakula ang lake. Latosunta ka dyan, Joker, ang kalukuhan mo na. Ano ko lang lake ba tubuhi mo da sumlang? Karawayon ka dyan na. Pakigreet po, happy birthday kay Irish Madrigalejos. Yan. Irish Madrigalejos, happy birthday. Tabi sa imo. At saka belated happy birthday kahapon to DWCL Vice President for Academic Affairs, Dr. Salvacion Garcera. Yan. Happy birthday po, ma'am. Good morning, Tabi. Sa Divine Word College of Legazpi Community. Ang mga balita susunod. Magalipas lang kan mga patalastas. Basta Morning, Henry M. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:05 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Martes ngunyan, Hulyo 8, July 8, 2025. Suspension o kanselasyon kan permiso kan mga quarry operators ang pinalidad sa masuhay sa Executive Order No. 3 Series of 2025 ni Governor Noel Rosal may kinaraman sa oras kan quarry activities sa probinsya kan Albay. Mga tinamparte kan tinampo na nagbatak sa Tercer Distrito kan Albay sa salidahan pagkatapos na iniisa sa irarom sa monitoring kung maglala ang sitwasyon sigon sa DPWH. Dahil pa daw kiginasto digdi ang gobyerno sa lado pa ka kontratista. Newly constructed sanitary landfill sa Ligao City, madali nang maging fully operational. Sa lado nasyonal, Department of Agriculture, aminado, nakaipuan pang pakusugon ang pagbaba sa presyo nin bagas kasunod kan SWA survey na nagitaas pang numero kan mga nagugutom sa nasyon. 10 sentimos o 10 centavos kada kilowatt hour na recovery kang NGCP, epektibo na sa August billing sa kuryente. Sa ibang nasyon, Bagyong Danas, dating Bagyong Bising sa Pilipinas, nagwalat ng 2 gadan asin 500 na nalugadan sa Taiwan. Business news, presyo nin produktong petrolyo nagbaba sa ikaduwang simana kang Hulyo. Health news, health benefits kan bawang aramon. Oras Pilipinas, 8 minutos makalipas ang alas 9 nin o kaya alas 6 nin pag-aaga. Panagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Ang mga crack, asin o kaya batak na mga o nagbatak na mga tinampo, parte kan bagong reblocking section sa Barangay Morera kan Ginubatan Albay, isa sa irarom sa monitoring kan DPWH asin kung kinakaipuhan, ini sa salidahan asin kung maglalaan sitwasyon, ini ang magiging solusyon sa sinabi ng problema mantang sa lado kan gobyerno day pamansindan nin o day man mawawarang manin gastong dakula dahil lang sa lado pa ini kang kontratista. Inang kinumpirmar sa DCGB News ni Lucy Castañeda, tagapagtaram kan DPWH Regional Office No. 5. Sa iyang sinabi na sa pagikansiring na bagay ang kontraktor pan managot kay ni may kinaraman sa sinabi ng problema dahilan taday pa man ini kompletong turnover sa gobyerno. Sayang tinawanin doon na ang mga ini padagos na imomonitor. Mientras tanto, ang mga may kinaraman sa concerns sa Kudal kan Bicol University paragos pang ipinagkoordinar sa project engineer ang may kinaraman sa sinabi ng problema. Enot kay ni kanuminaging aldaw ang mga ang barangay official sa may parte kan Barangay Morera sa pagikan sa endang punong barangay nagpaabot ng reklamo pagkatapos na mariparo kay ni nan mga bagong nariblock na mga tinampo na enot nang binuksan sa mga motorista. Iyo ang nariparo na igwanin mga batak na nagresulta sa posibleng damage kay ni hanggang sa maabot na aldaw. Mahampang sa suspension ang revocation kan permit ang mga quarry operators sa probinsya kan Albay. In kaso magpadagos ang operasyon kay ni sa luwas kang
allowed hours na alas 6 din aga sagkod alas 6 din banggi. Ina nagkapalaman sa Executive Order number 3 series of 2025 na ipinaluwas ni Albay Governor Noel Rosal sa pagkasabing nasabing direktiba bilang kasimbagan sa mga nagbutwang reklamo may kinaaraman sa ribok as in air pollution na alegadong kasa kan 24/7 operations ka nagkapirang quarry permit holders sa ginibong verifikasyon kan gobernador na kumpirmar na nagkapirang major operators sa nagkaigwanin 27 operations o 24/7 operations. Sa pagi kay ni, ipinagbabawal na ang pagbiyahe kan quarry materials hali sa mga barangay, municipal as in city kasabay ang provincial roads sa laog kan restricted hours. Ang nasabing kasuguan mas pinakusog sa pagi kan provision na nakapalaman sa Provincial Ordinance number 003-2016 na mina-regulate sa operational as in hauling hours kan quarry activities sa probinsya kan Albay. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Kasabay ang report ni Karen Ala. Dahil pa posible sa mga oras na ining iresibir kan gobyerno provincial kan Albay ang bagong Peñaranda Park sa pagsabing direpasuhon go na ni Gobernador Noel Rosal asin kan Provincial Engineering Office ang mga kulang asin posible pang idaragdag improve sa parking ini sa may Old Albay District. Sa entrevista kan DCGB News kay Provincial Engineer Dante Baclao, sinabi kay ining tapos na talaga ang halos kapos na trabaho sa parke. Halaga di ilingon mo una ninda kung kaya pa kaining mga pananom na kahoy na mabuhay sa nasabing parke, lalo pat napasadahan kan Provincial Engineer na medyo alanganin ang improvement o paggayon kan mga pananom kung kaya desidido ang gobyerno provincial kan Albay na paralitan iyan ug takanin mas maray na pananom o kahoy. Kinumpirmar man ni Engineer Baclao na dai pa iningon niya na komunikasyon sa DPWH 2nd District Engineering Office may kinaaraman sa pag-improve kayan maski ang pag-turnover kaya na Peñaranda Park pasiring sa gobyerno provincial kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Madali na pong maging operational ang newly constructed sanitary landfill sa Ligao City, mantang Environmental Compliance Certificate o ECC na sanampi gahalat hali sa Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol. Sigon kay Mayor Fernando Gonzales na kumpleto asin na isumiter na ang gabos ng mga rekisitos mantang ang ECC ang final document na kaipuhan bago mapunan ang operasyon. Dagdag pa ni Gonzales na ipig-implementar ang proyekto bilang compliance sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Mientras tanto, sa pagikaning sanitary landfill, tigilauman ang long-term solution sa waste problem kan syudad. Daiman kay puan pang gumastos sa langkaw na kantidad sa private waste disposal contractors. Dagdag na report hali po dyan sa lawas. Halangkaw na system loss na kulang problema sa Godsangunyan kan Aleco. Mga nadakop na nagkakaigwaning pagbayular sa Anti-Filperage Act na dudugangan pa. Report kay Angel Mostaza. Nasa siyendo 55 na miyembros konsumadores ng Albay Electric Cooperative Incorporated ang na-apprehender na may pagbayular sa 7832 o RA 7832 o ang Anti-Filperage Act po on sa Punirman sa Hulyo 1, 2024. Doon kay Aleco Technical Services Department Manager Engineer Mark Jessa Lucilo, kadagdag sa ibang mga nadakop iwan nasa branch 2 o nasa segundo distrito sa Albay, into any and haling sa Legas City, Chelo sa Daraga, akin duwa sa Kamaliga. Nasa 16 naman ang haling sa branch 1, pinakahalang house sa Tabaco City na may 11, mantang pigduwa naman ang binubatan ating Pulangi. Sinabi ni Lucilo na dasulang problema nila sa gustununan sa kooperatiba ang halangkaw na system loss dahil sa mga nag-aabasing kuryente sa paalitan tampering of meters, jumper at yung iba pa. Kung kaya padagos sa ibang pagpildukta need massive apprehension sa manibaybang parte kan probinsya para mas lalo pang matubaba ang system loss na nasa 26% kan taong 2023, 23% kan 2024, alaga dayo pa ining marhay kaya pinagsalaan at 13% ng system loss sa Kansarong Kooperatiba. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, kasabay ang report ni Al Armario. Hali dyan sa luwas. Lano pang dagdagan ang pwersa kan Philippine National Police na matutok sa northern part as in digdi sa southern kan Legazpi City. Iyan ang sabi ni Mayor Isiam Ismael para lalong mapanindugan ang pagiging safest city kan Legazpi base sa sarong pag-aadal. Nakalaog ang Legazpi sa top 10 safest city sa bilog na Pilipinas sa Espersasyan kan PNP, PSO, mga barangay officials asin mga tanod siring man ang kooperasyon kan gabos asin ibang pang law enforcement agencies. Alagad para lalong ma-improve asin mapanindugan ang onrang ini kaipuhan lalo pang pakusugon ang marhay na pasiorden kan syudad. Kulang pa ang mga pulis sa Legazpi na matugma sa ratio kana populasyon na 1:500 ang ideal. Kaya dapat pa ining dagdagan. May tigdagdag naman ang PNP Provincial Command asin plano ining i-assign ani ba kay ni sa northern asin digdi sa southern part kan Legazpi City. Alarmario, DCTV. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa tercer distrito Kanalbay, mga miyembro kan sanggo ni ang panlunsod all active sa first regular session kasahapon sa Ligao City. Uya po ang detalye kang report kay Jimmy Nazalita. All active ang mga membros kan sangguniang panglungsod kan Ligao sa first regular session kaso hapon sa pamamayo ni Vice Mayor Yip David. Pantang ang lambang membros kan konseho may individual committee na pinagkakaraputan. Uya ang mga standing committees asin mga nagkakarapot kay ni na mga konsyales. Committee on Public Utilities, ang chairman si Councilor Amado Manlangit Jr., Committee on Youth and Sports Development, ang chairman Councilor Aubrey Paino, Committee on Health and Sanitation, Victoria Shane Chua, Committee on Welfare for Elderly, Councilor Ana Manlangit, Committee on Laws, Blue Ribbon, Investigation, Human Rights, Rules and Ethics, Agawad Juna Piñalosa, Committee on Education, Councilor Patricia Gonzales Alsua, Committee on Women and Children, Welfare and Social Welfare Development, Kagawad Ana Manlangit, Committee on Land Use and Urban Development, Councilor Ted Residilla, Committee on Trade and Industry, Kagawad Arnold Revilla, Committee Barangay Affairs, Steven David, Committee on Science and Technology, Kagawad Ray Noel Salceda, Committee on Games and Amusement, City Councilor Juna Piñalosa, Committee on Labor and Migration Development, Kagawad Patricia Gonzales Alsua, Climate Change and Disaster Risk Reduction Management, Kagawad Patricia Gonzales Alsua, Committee on Cooperatives and Livelihood, City Councilor Felipe Alday, Committee on Finance, Appropriation, Ways and Means, Kagawad Ted Residilla, Committee on Agriculture and Food Chairman, Kagawad Ted Residilla, Committee on Public Information, Victoria Shane Chua, Committee on Economic Enterprise, Esteban Gonzales, Committee on Public Works and Infrastructure, Kagawad Amado Manlangit, asin ang ultimo, Committee on Tourism, Culture and Arts, Kagawad Patricia Gonzales Alsua. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, mga Daragenyo. Iyo ang dapat ituring o midbidon na boss bakoan mayor. Pagiramdam Mayor Vic Perete sa mga empleyado asin kan department heads kan munisipyo. Ang report kay Joshua Bino. Ang
ang tunay na boss, bako ang mayor kundi dapat iyo ang kada daraginyo. Ini ang magabat na tugon ni Mayor Vic Perete sa mga department heads ating mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Kung kaya sigun sa iya, na kada pagserbisyo dapat may kasabay ining respeto. Patanid ka na alkalde sa mga department heads ating empleyado kan lokal na gobyerno halion na pagkapoderoso. Dahilan tasigon na sa iya, ang kabuutan man kat alkalde igwanin limitasyon. Asin yaw ng pag-asigurar kat alkalde na igwa sa iya nin aabutan. Ang sisay man na mag-aabuso ka na limitasyon ka na pagiging mabuot ka na alkalde ini. Sigod sa iya, dapat humilde sana ang pagserbisyo para sa mga Daragenyos. Ang pakilulong sa naman kan alkalde, tawan ang mga Daragenyos nin makastas tultol asin matanos na pagserbisyo. Katakod kay ni yaon na pangapuda ni na pagtatarabangan man sa alado ka na kada saro asin na pagpasalamat sa mga padagos na nagatrabaho, nagaserbisyo para sa mga taga Daraga Albay. Sa flag racing kaso udma pinakwan man ni na pagmidbid ni Mayor Vic Perete ang mga membros kan Daraga Public Safety Office, Daraga Municipal Police, Bureau of Protection na Daraga dahil ang tasa perpeniman kayo ng pag-atindir ng flag racing ceremony sa tubangan ka na munisipyo. Kung kaya katakod ka ini, sigun kaya Perete, magatrabaho na, pero dapat ang boss, iyo ang mga Daragenyo. Dagdag na barata, Jos Pabino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang lokal na gobyerno kan Tabaco padagos ang asistensya para sa mga naghahanap nin trabaho. Aramontado pang detalye kang report kay Jomar Bien. Diretso ang programa kalukal na gobyerno kan Tabaco na minataon na asistensya sa mga naghahanap ng trabaho. Ini ang pinagkumpirmar sa DCGB News ni Sosimim Buing Consejo ang pamayukan peso o Public Employment Service Office kan Tabaco City. Sinabi ni Buing Consejo na permisindang nangingimbitar pamanggiraray nin mga darakulang mga kumpanya na magkondusir nin mga job hiring digdi sa syudad kan Tabaco. Malangani ka nakalis pa sa ng simana sigun kay Bueng Consejo nakapagpalarga pa sa nasinda nin 43 na mga persona na matrabaho bilang production operator para sa Honda Philippines duman sa Tanawan, Batangas City. Sigun kay Bueng Consejo na ang 43 na mga trabahadores na ini na hire iyo ang personal niyang ihinato duman sa naunang bita na lugar gamit tinda ang service vehicle kanlukan na gobyerno kan Tabaco. Pinagkumpirmar pa ni Bueng Consejo sa DCGB News na posibleng ngunya na simana pwedeng magpalarga naman sindan in 185 na mga trabahadores para naman sa Epson Corporation o company duman naman ini sa kaparehong lugar sa Batangas o sa Lipa, Batangas. Sigun sa iya, ang pinaghahalat na sa naninda ang resulta kan medical examination kan 185 mga taga Primer Distrito na hire sa paagikan peso digdi sa naunabita na kumpanya asin kun ini magluwas na ang resulta ang gabos na mga kapasar tulos ni Dang ihatod man duman sa Lipa, Batangas. Yan ang report, Jomar Bien, DC. Oras Pilipinas, alas 6:23 po nin paggaga. Ano ba pang mga bareta? Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef
beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatarabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, alas 6:27 na po nin pagkaaga. Pigla uman na maabot sa 15 sagkod 20 bagyo ang malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa ikaduwang kabtang kan taon. Sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nasakop ka nasabing numero sa taunan o annual average na 19 sagkod 20 na tropical cyclones na magkaapekto sa nasyon kada taon. Sa numerong ini, nasa 8 sagkod siyam ang tipikal na naglalandfall o nagtatama sa nasyon. Pikakarkulong peak season kan bagyo sa Pilipinas. Ang bulan nin Hulyo sagkod Oktubre kung sain 70% kan bagyo ang naggalaog sakop kan nasabing bulan. Katakod kay ni, tinawalin doon kang Weather Bureau na ang importansya kan mas atab na preparasyon sa malaog na bagyo sa nasyon.
Pig ko konsiderar mga tugang kan Department of Agriculture o DA na dakulang agyat ang resulta kan pinakahuring survey kang Social Weather Station o SWS kung saan nagitaas sa 20% kan Abril ang pamilyang Filipino nagsaparning gutom. Simbag ini kan DA sa reklamo kang grupong Gabriela na dakol pa man giraray ang nagugutom maski igwanin 20 kada kilo na bagas. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Ardel de Mesa na mas papakusuguninda ang pagpapahiwas kan sa indang mga programa tanganing mas dakol ang matamangan asin masolusyonan sa kagutuman. Nagalao man DA na sa masunod na survey maluwas na mabawasan ang pagtios o kagutuman. Aminado man si De Mesa na dai maibitaran ang mga kritisismo sa 20 pesos na bagas pero dai ni dapat tanggalon dahil kung hilingon ang programa ang panginot na beneficiaryo iyo ang mga vulnerable kaibahan ang nagitios na senior citizens, person with disabilities, PWDs, asin ang mga solo parents. Mga tugang kinumpirmar po kan gobyerno ang Macroeconomic Foundation na makaangat ang Pilipinas asin mailinyada sa mga upper middle income country. Ini ang siniguro kan palasyo kasunod kan ipinaluwas na report kan World Bank kung saan mantenido ang Pilipinas bilang sarong lower middle income country. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ipagpapadagos kan administrasyon ang reforma sa infrastructure, edukasyon asin digitalisasyon para sa mahiwas ang Pilipinas sa presenteng kategorya. Sinabi ni Castro na aminado man sina na dai pa magkakamtan kang nasyon ang estado kan pagiging upper middle income country maski pag gumayon ang ekonomiya kang nasyon dahil pag-itaas kan gross national income per capita kan Pilipinas pon ka nakaaging taon. Apisar kay ni, gigibuhon kan gobyerno ang espersos na sumakat panekonomiya asin kalidad kan buhay nin mga Pilipino sa laog kan natatadang tulong taon kan Marcos administration. Kinumpirmar mga tugang ni Energy Secretary kan ni Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Dimalanta na epektibo na sa August bill kan kuryente sa bilog na nasyon ang dagdag na singil sa transmission charge nya 10 sentimos kada kilowatt hour. Ini kasunod kan pagpuon kan recovery kang National Grid Corporation of the Philippines sobra sa 28 billion pesos. Sinabi ni Dimalanta na ini kukolektahon sa consumer sa laog nin 7 taon. Mientras na inot nang ipanag-anunsyo kan Department of Energy ang posibleng pagbaba sa overall na singil sa kuryente sa billing ngonya na Hulyo. Ini matapos na magbaba ang overall na presyo kan kuryente sa wholesale electricity spot market o WISM. Aramon mga tugang kan Department of Justice ang mismong lugar sa Talay kung saan ilinubong ang mga nawawarang parabulang. Sigon kay Justice Secretary Crispin Rimolya, may lead na ang mga testigo na sa indang makakapagturo ang eksaktong lugar na sisisidon tanganing mahanap ang mga bangkay kan mga nawarang parabulang. Apera digdig guaman sindang mga impormasyon may kinaraman sa planong pagkondukta nin diving operation. Alagad, aminado ang secretary na bako karaw ang operasyon lalo na nasa 200 square kilometers ang hiwas kan Talay. Determinado man ang DOJ sa paghahanap sa bangkay kan mga parabulang kung totoo man ang pinagbulugar ni Jolie Dondon Patidungan alias Totoy na nailubong ang mga ini sa nasabing Danao o Lake. Oras Pilipinas, alas 6:33 po, nin pagkaaga. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites
Sagmi, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos, mga tugang ang mga baretang unyan sa luwas kan Pilipinas. Rinapado po kan bagyong Danas, dating Bising. An sulong pa na parte kan Taiwan na may makusog na uminabot sa 220 kilometros kada oras.
asin nagdaranin mahiwasan na danyos kaibahan ang duwang nagadaan asin sobra sa 500 na lugadan. Inireport man ang perming pigatamaan bagyo ang sirangan na parte kan isla alagad bihirang tumama sa matawong lugar kung sa inyaon ang kadaklan kan populasyon. Dahilan sa peligro, isinarado ang mga establishmento asin eskwelahan sa syudad. Base sa autoridad, nasa sobra sa 700 na punin kahoy ang nabuwal, ribo-ribong kaharungan ang nawaranin kuryente asin sobra sa 300 na flights ang kinanselar. Apera digdi, naraot man ang nagkaperang tinampo, poste asin edifisyo, kaibahan ng sarong parte kan templo sa Tainan. Sigon kay Taiwan President Lai Ching-te na pambihira ang typhoon track asin maapektaran kan paros asin uran ang bilog na Taiwan. Hinagad niya sa mga namanwaan na magpreparar kontra sa mahiwasan na epekto kan bagyo. Business News. Business News. Mga tugang ipinautob kan mga oil companies ang rollback sa presyo kan produktong petrolyo sa nasyon epektibo kasabagong alas 6 nin aga. Sigon sa petroleum companies, ang gasolina nagrollback nin 70 sentimos kada litro, ang diesel nagbaba nin 10 sentimos kada litro, mantang ang kerosene nagbaba manin 80 sentimos kada litro. Enot kay ni, nagkasundo ang Saudi Arabia, Russia, asin anong pang key members kan OPEC Alliance. Nadugangan ninda ang produksyon ng petrolyo sa Agosto asin 548,000 na bareles kada aldaw. Ang pagtiripon ginibo matapos ang dosing aldaw na conflict entre kang Iran asin Israel na nagbaytaas kan presyo nin sobra sa $80 kada barile sa tahaw kan posibleng pagsarado kang strategic na Strait of Hormuz na makaapekto sa 1/5 kan supply nin petrolyo sa kinaban. Aramon ta daw mga tugang ang benepisyo daw kan pagpaparakao nin bawang. Istorya po yan kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Ang bawang o garlic sarong ingredient na ordinaryong pigagamit sa isira na pang Pinoy. Alagad, sinabi ka mga eksperto sa salud na pera sa aroma asin namit na pinatawag kay ni, masustansya man ang bawang. Iguan ng diallyl disulfide sarong sulfur compound na may anti-cancer properties na nakakapagpababa ng carcinogen sa lawas. Kaibanan sa sustansya kan bawang, analisin sarong antimicrobial property na may kakayahan na gumadaan o pugulan ang pagdakol ka man iba-ibang klase ng mikrobyo arog kan bakterya, fungi, viruses asin parasites. Idinagdag pa ka mga health experts na pera padigdi may vitamin C ini na nakakapagpakusubkan sa tuyang immune system at nakakapagpabawas nin kolesterol. Ang bawang day sa na nagtataon nin siram sa imong isira, kundi sa rumanining herbal medicine o alamang gamot kontra sa helang asin bistado man na pangontra sa aswang. Health News from News Base, Mardila, Daing Iba. Malain pala na epekto kaya. Pera sa parong, kapanguntraman talaga pala. Pag-asa DOST, kasabay po si Ariel Zamudio sa detalye sa kamugtakan kampanahon. Para na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ko na Martes. Southwest monsoon o luro sa bagat ang nakakaapekto mo dyan sa bilog na nasyon. Ang Kabikulan sa maghapon nilalauman na makakaigwanin bagya hanggang sa minsan mapanganoro na kalangitan. Gumamantiyansan ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halos sa timog sulnupan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Dating agwat kan temperatura sa maghapon 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:24 ngunyan aga, masulop at yan alas 6:06 nin hapon. Alipurigi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta kanadaw, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang diyan si Jenny Balyaran asin si Nicole Ann Gloriani.
Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Baretang kulalapnit! Dahil ka maghiro dyan, Angel at saka Joshua. Madali sana. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga dala kan sobrang pag-inom ni ala ko pagkaon in taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayanin protection liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid, Silimarin Capsule para sa load asin protection kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaonin proteksyon. Sa Raldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Deka maghiro dyan, Angel. Ay, sandali. Si Angel na muna, Joshua. Lugod, nainot na eh. Dapat ladies first. Di ba? Ladies first muna, lugod. Aramon ta daw mga tugang ang latest na report. Ano ang nangyari sa sesyon kasuhapon? Sisay daw po ng mga persona nagkarapot kan ibang mga committees sa sangguniang panlunsod kan Legazpi. Aramon ta daw para po aramta konsisay ang mga matararabaho, may kinaraman, mga tugang sa siring na bagay. Storyang may init, pamahawan sa morning. Bata birthday ngon yan ni Pading
Ay, birthday niya ni Pecos na Intiya pala na. Sabi ni Ate Pita Pacres. Oy, amigong Pecos, happy birthday tabi sa imo. Pamahawan sa morning. Pecos, Intiya. Storyang- Maray na aga, amigo. One sa morning hirit. At saka good morning kay amigong King Reginaldo. Angel, anong latest? Go ahead. Good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Naging makaskas, naging dalagan kang inaugural session kang 17 sangguni ang panglungsod. San Legazpi kasuhapon sa Sarang Hotel dyan sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Dahil sa bago pa ang sesyon, plansyado na kung anong mga komitiba ang kakaputan kan mga miyembros kan konseho. Imbitado sa sesyon kasapon VP Henry ang mga barangay kan mga kapitan kang 70 barangay kan Legazpi, department heads, and then itong mga dating official, and then itong mga government na agencies. Sa mga committee ba VP Henry na pinagkaputan kan itong mga miyembros kang 17 sangguni ang panglungsod kay Konsehal Lau Beltran. Kapot niya ang Committee on Finance and Appropriation, Committee on Public Works and Infrastructure, Committee on Games and Amusement. Yun. Saya pala so Games and Amusement, Appropriation, Buda. Committee on Public Works and Public Works. Infrastructure. Yan. Okay. Sige. And then kay Konsehal Butch Lucila, Attorney Butch Lucila, kapot niya VP ang Committee on Laws and Rules and Oversight, Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement, Committee on Public Utilities and Energy. Kaya Public utility? So, gusto sabihin, sa mga transportation problema sa mga traffic, tama ba? Yes po. Problema sa mga auto, sa samok, sa palibot, etc. Kay Kagawad Butch Lucila. Apo. Aha, aramta na kung siyang apudanta. Apo, Adi, sa mga ang concern po sa tuyang palibot. Go ahead. Apo, ang Committee on Women, Children and Family Affairs kay Konsehala Sunshine Imperial, kaibahan itong Committee on Solo Parents, PWD and other vulnerable groups, and then itong Committee on Health and Sanitation. Pag-abot naman VP Henry sa Committee on Environmental Protection, Committee on Public Order, Safety and Civil Defense, as in ang Committee on Ways and Means, tapos ini ni Teacher Charlton Lahara. Kay Konsehal Joseph Philip Lee, tapos ni VP ang Committee on Cooperative, Livelihood and Employment, Committee on Education, Science and Technology, as in ang Committee on Climate Change, Adaptation and Disaster Risk and Vulnerability. Ang Youth and Sports Development, itinawi naman of course sa SK Federation President kay Konsehal Nicolas Garbin, and kay Konsehal Ato Valladolid sa iyaan Committee on Human Rights. Kay Konsehal Aran Aranyola, kapot niya ang Committee on Trade and Commerce, Committee on Good Governance, as in ang Committee on Tourism, Culture and Heritage. Kay Konsehala Ismail Buban IV, ang Committee on Agriculture, Committee on Social Welfare and Protection, ang CSO and People's Empowerment. Mantang kay Konsehala Milabal, ang Barangay Affairs. And then kay top-notcher na konsehal, Vince Baltasar, kapot niya ang duwang komitiba in Information and Communication Technology and E-Governance, as in ang Committee on Sisterhood, Inter-LGU and International Relations. And then kay konsehal Alex Howe, kapot niya man VP Henry ang duwang komitiba, ang Committee on Senior Citizen, as in ang Committee on Sustainable Development Goals. Kaibahan kay NBP, basado naman daan sa Section 15 kan Local Government Code. Digdi, may ipinagsalaan silang mga pamayukan, mga special committees, partikular na ining
Local Development Council, papamayuhan iyan ni Konsehal Lau Beltran. Ang Personnel Selection Board kay Konsehal Alan Ranyola. Ang People's Law Enforcement Board kay Attorney Butch Lucila. Ang Local Development Council kay Konsehal Lau Beltran. As in ang Local Peace and Order Council, papamayuhan man iyan ni Konsehal Charlton Lahara. Ayun. Oho. Okay. So, yan, VP Henry, ang standing Siya committee. napili na majority floor leader. Si Attorney Butch Lucila. Okay. Kasi naki-minority floor leader. Igwa VP, day ko lang na take down kung si Saisu minority duman ka sa kapon. Sa tulubagan minority dyan, tama? Apo. Si Kagawad Vince Baltasar, Councilor Ato Valladolid, Councilor How. Apo, VP. Oo, sindang tulo ang kaya saro diyan kun igwa pero igwa kay igwa. Apo, VP. Igwa Minority leader. Apo, igwa po, Yan. VP. Sa majority leader si Butch Lucila, Councilor Butch. Tapos si sayan, igwa kaya diyan Angel kay presidente, nag-elect ang kay vice kay president. Apo. Nagipili yan eh. Kung isan sa endang presidente sa endang konseho. Yan, okay. Apo. Sige. So yan, VP, itong sa mga komitiba ng mga, sabi nga ni, mga powerful committees, ang saro sa powerful committees dyan, ang Finance and Appropriation, si Kagawad Beltran. Lau Beltran. Yan. Okay. Sige. Ano pa? So, yan, yun ng VP. Naging, kahapon kaya, naging makaskas lang VP so naging inaugural session. Sobra lang inisarong oras dahil lang sa... Ano man so gari mensahe ni Mayor Isham sa konseho? Anong may balinatag siya na gari kay puhan ki legislative measures kan konseho tolos? Ang duman VP sa iyang mensahe duman sa inaugural session, dahil man siya specific na talaan. Basta ang paglaom niya lang dito sa mga miyembros kang 17 sangguni ang panglungsod, itong tatabangan siya sa pagformular kay ining mga resolusyon, ordinansa na makakatabang para sa mga legaspenyo. At the same time, di man VP Henry sa inaugural speech man ni Vice Mayor Luis Gutierrez, ituglatag niya na dapat people center itong sa mga dapat na maitao sa mga legaspenyo and then nabubuksan po itong magiging transparent sa mga legaspenyo kung ano ang mga nangyayari digdi. At the same time, itong dapat po, VP Henry, nakakasabay ang mga miyembro sa sanggunian. Ayun. Itong pag-inobasyon ka itong sa mga teknolohiya digdi. Dahil sinda kikuan gari ilinatag tulos na gari nga gigibon tulos na legislative measures sa syudad. Dahil pa Wara pa po, VP. Dahil pa kung ano nga yan, direksyon para sa pag-ibunin mga ordinances o whatever. Ora pa, VP. Ang general naman, VP, syempre, of course, the welfare of the legaspenyo. Iyo. Sige, siguro sa, anong alaw ang session ni nagigibuhon, Perme? Martes po, VP, iyan, gigibuhon. Every Martes? Every Tuesday? Pero nakadepende yan, VP Henry. Sa hapon, sabi ni Vice Mayor Luis Gutierrez, si Konsehal Lau Beltran po baga, iyon na nagtutukaw mo niyan bilang paramentras na presidente ka na Councilors League digdi sa probinsya. And nakadepende yan, VP Henry, sa desisyon kung anong aldaw gigibuhon man ang sesyon kan sangguni ang panglalawigan. Tapos mag-adjust man daw po sila, VP Henry. Dahil man pwede magkasabay ta. Kung baga matukaw si na board member, si Lau Beltran, Councilor Lau Beltran, duman sa sangguni ang panlalawigan. Apo, VP. Diba? Okay, sige. Maray man na magkasiblag, tangani na maray ang pagbantay, pag-coverage ta. Apo, sige. So yan, VP, ang mga pangyayari man kasahapon sa inaugural session ng sangguni ang panglungsod ng Legazpi. Angel Mustaza, DCGP. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa Luwas. Yan tabi ang latest na mga pangyayari. Mga tugang duman sa sa sesyon, primerong pagtripon kan konseho, mga tugang ginibo dyan sa La Piazza Hotel and Convention Center sa Tahoe Road, Legazpi City. Tama ba yan? Tahoe Road, alternate road, ha? Legazpi City. Okay.
Bueno, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Consuelo daw ini sa morning hearing. Tungkol mga tugang sa sarong department heads. Department head pala. Joshua, ano ang ginibo kay ni? Madali lang. Ang presidente palan kansanggon ang panlunsod si Alan Ranyola. Yan. Councilor Alan Ranyola, and Vice President po si Councilor Sunshine Imperial. Yan. Sabi yan ni City Councilor Mila Bal, Liga ng mga barangay. Go ahead, Josh. Isay daw ini Na nasarong department head, nasarong LGU, na dain man ngaya masabutan kung nagpapasali sana o talagang may doon asin matagas ang payo. O baka ngaya talaga wala din respeto. Oh. Pamili ba ko niya kalyado si Mayor? O baka ngaya okay. O baka ngaya protektadong maray ang pulis nahabo ng mainitan. Inida kaya DPC Busing. Imbes formal na mag-attendir ng flag ceremony, sige sa naman kayo ang basay-basay sa gilid. Kan nagpupuo na ang seremonya, tapos na mga opisyalis kan munisipyo, nagpakariling niya, naggagalang sa bandera. Pero ining si Busing, yaon sa balyong tinampukan munisipyo, sige ang takichismisan. Oh. Ang fight niya yan. Kan matapos ang seremonya, asin nagtataunan ng mensahe ang alkalde, inidadi ko si Busing, uto na, pwerte na ang lakaw-lakaw. Sabi kan kulalapnet, ano nga ya, boss? Warang ang mas kinit na respetong natatada sa imaw. Dapat ko ta nga ya, kung halimbawa, dahil mo man kursunada ang mga pag-iriba, dapat katao man lamang makisama. Ano talaga ngayon ang habo mo? Habo sa trabaho? Habo mainitan? O habo si Mayor? Siguro, yan sa tulong yan. One of the above. Pangyayari sa kung ano man mauraro. ngaya ang rason, bahala ka man ngaya, boss. Pero maski ko ta respeto sa flag ceremony, igwang ka man lamang. Ay, nako. Oha? Kulang pa siguro. Joshua, goodbye. Totoo. Medyo kulang sa pasiguro eh. nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Alas 7 na palan, mamahaw na kita dumang kay Cha Melgs. May gulay lamang naman si Cha Melgs ngunya. Ang gulay niya galamang. Cha Melgs, okay na dyan sa pamawanta. Iba ko lamang si Jasmine Todd mamahaw. Alas pakaunon ta lamang dumang ki ano nga nito so o tubagang ano nga rin kayo? Suarin? Kutsinta? Kutsinta pala. Pakaunon ta lamang si Jasmine Kigulay na ano ini kung ano dyan lamang. Ngani lamang na magtagador na kula lamang ang braso kay ni. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Thank you. Diyos mabalos sa Indugabos. Ismail, God is good all the time. Masunod na si News Director Mar de la Cruz. Sabay po si sexing Jasmine Baloloy. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. Sail away with me to another world. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure,